Selamat betemu baru kitai bela menyadi ba ensera Anding enggau Endu Daran Timun tu. Tang sebedau nya aku arap ke kita udah subscribe channel Jerryson Cyprian ngambi kena betinggal lebuh aku upload cherita tauka ensera ba channel kitai tu. Au berengkah meh kitai bela menyadi nampung baka ni enda pejalai ensera Anding enggau Endu Daran Timun tu nyentuk ke pengujung. Au. Nya meh ku ensera pengudah sehari nyau datai ga. Kedua hari ga, pengidup seduai melaki bini diau dilengkau semina pengawa bumai aja seraya ke nganti hari ke chukup datai tujuh bulan. Nya meh maya iya benung tengah hari raya seduai benung kiruh mantun rumput beleh tanah dia nyadi endu dara entimun tinggal ke seduai ba langkau umai meh. Nya meh konsera benung seduai. Ngintu utai belah tanah dia meh laban empai ambis rumput ditebas seduai. Nya meh seduai asai ke bisi meda utai labuh ari langit dui igi. Nya meh nyau besawang langit kasak ke utai nya. Wai wai malik ke langit nuan. Peda nuan nyin, nyau baka tai bintang labuh ke baruh kitu, pia ko jaku. Seneh ngangau ke laki iya. Au wai, nama enda utai nya, pia ko saut Juntai. Nya meh, makin lama makin semak agi utai nya datai. Nya meh ko Enserah, dia tak bebali utai nya labuh tadi deh. Bebali nyadi tubuh dua iku mensia. Nya meh seduai melaki bini nyau tekenyit meda siku indu enggau siku lelaki. Iya ga bebajik sesigat dipeda. Ke indu sigi udah dulu dikelala seduai laban suah meda nya meh kumang ti datai ari langit. Iya ke lelaki empai dikelala seduai laban ke empai kala dipeda mua deh. Iya ga lelaki nya chukup pengering dipeda udah ga nyau sigat gamal ke lelaki. Nya meh seduai iya melaki bini tak rerangap nya meda penatai dua iko nya ari langit tu tadi deh belum nyadi. Iya ga seduai dua iko nya tak perenching dipeda. Nya meh duko ke kena nebas nyau ambis tebeleka ari jari nibu ke sebut bala sida ke indu utai nutu ba mua seduai nya nyau enda meh ibun tembu. Meda penatai seduai nya. Semadi meh dilara ku mih nya baru seduai nyeda diri tu tadi deh. Iya lapa seduai nya orang rangap meda kami duai ke datai tu wai, pia ke Kumang Lara. Ak nu nuan nya tadi wai, sangka kami duai sapa ke datai tadi. Nya sapa enggau nuan nya wai, nama nya lelaki nya. Nama nya laki nuan Keling pia, pia ku Juntai nanya. Au iya meh nya laban udah chukup timpuh deka. Meri endu nya mandi. Nya meh aku ngemai sekali ngintu pengawa mandi tu legi. Nai ni endu deh. Nama ba dalam langkau iya pia? Pia ku Kumang. Agi wai din mih iya benung tinduk iya meh tu. Nya meh ditinggal kami duai enda lama dalam langkau umai din. Iya tu legi bisi bekena ke rengka piring pengawa tu legi pia ku Seneh. Au bisi wai. Aram tuah. Tama langkau, legi laki aku enggau wai juntai ngatur utai ba baruh pendai din, pia ku Kumang. Nya meh pengudah ke berandau enda tentu jauh ga endur ari langkau umai tu tadi. Dia sida empat alu beserara meh nyadi Kumang alu mai tudah senah tu niki ke langkau ga. Nya meh tudah juntai alu nitih ke Keling iya nurun ke baruh pendai kin. Nyau ngenang pengawa tudah Juntai enggau Keling ba baruh pendai din. Nyadi beketu pengawa bai Keling nya belum nyadi. Unggal Juntai nyadi tua tu bai aku ngangkat ke batu nya lagi. Nyin batu ke besai nyin angkat ke tua lagi. Sama ngangkat tua lagi. Tua lagi belengkah batu nya ba ujung pendai meh ke ili kin, pia ku Keling. Au unggal aku nitih ke aja tu ni ko seduai Kumang. Nya meh patut dititih kami. Duai bini aku, pia ku Juntai ga nyaut. Au, tau pupuk diatu meh tua ngangkat. Nadai dianti agi, ku Keling ga. Nya meh ku Ensera enggau pengering tulang tudah Juntai ngangkat ke batu nya tadi. Tang batu ke angkat ke Juntai nya tak batu pemesai kena orang ke bebasu gari ba pendai meh nya. Mesa ga nya pengering tulang tudah tuai. Ukai nya bisi ngembuan penemu ni ke ulih diangkat. Nya meh ke diangkat iya dulu. Apu enggau enti besai nya batu ke diangkat ke nuan. Enda semaya tembu pengawa tua tu legi. Giga batu ke lebih besai agi ari nya unggal ngambi ke bisi nyekat arus ai kili kin. Pia ku Keling Lara iya. Ya bastu besai ni ke dasuh nuan dangkat aku tunggal. Enti besai ari nya enda ulih ga aku ga. Ukai ku tu kering iga enti nuan ngunsut aku pengering. Bebagi penemu mimit meh ka aku nadai ga nya ngawa ga. Pia ku Juntai nemu endar ga minta utai ba Keling ni belum nyadi. Au meh ka penda nuan ga udah minta pia ku Keling. Dia meh lubuk ai sungai tak disampi ke tudah Keling meh nya. Peda ai tak engkurak baka ai ke benung mansau. Nyah kitu nuan, aku ngasuh nuan berendam ba ai tu dulu. Pia ku Keling. Apu nama enda betu aku tu lagi unggal. Nama ai nya baka engkurak ke dipeda aku. Nyau pansut asap pia ku Juntai ngelara. Eh enda mayuh telara nuan. Nitih aja utai ke dasuh aku, nuan minta pengering tadai. Tu meh chara iya. Tu meh utai diberi aku pia ku Keling. Au unggal au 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 pia ku Juntai. Nya meh Juntai nyemek kediri ngagai lubuk ai ke udah dipuchau ke Keling nya. Lebuh iya nyau mansang sesemek kediri ba lubuk ai dia, sepi iya tak angat ai nya. Apu tak asai betu kaki iya lebuh ke ngindik ai sungai nya belum nyadi. Nya meh tudah Juntai nyau nikal baru ke belakang. Ndai lapa dunggal, pia ku Keling lalu nitih ke Juntai nya. Apu nama nuan munuh aku unggal. Tan enda nemu aku rasuh nuan mandi ai angat baka nya. Pechuma tubuh aku nyau betu laban ai nya legi. Tu ukai meri pengering tu tu nyau ngemedih ka aku tu pia ku Juntai pia ku. Ee nadai aku ngasuh nuan nya pedis eh. Tang ati nuan empai alih laban penguji nya alai nya meh ke ngasuh runding nuan enggau ati nuan agi nengin angi. Nya meh nuan ngasai ka ai nya angat alai uji ke baru anang uji ke sekali alu madah enggai. Ke nya nuan deka minta penemu ba aku, pia ku Keling. Nya meh ukai muntang nya minta keresa ari Keling tu. Enti enda ulih ngelaban penguji beri iya. Nya mekun sera dia tudah Juntai nguji baru iya. Iya nuju ai ti benung kurak nya tadi datai iya ba dia sepi iya agi baka tadi. Nyau asai ke betu meh nya kaki iya berindik ba ai tu tadi belum nyadi udah ga ai nya nyau nangka patung iya meh nya sema ke jaku. Enti nuan amat keling gerasi nading datai ari panggau ti nulung anem mensia ke baruh. Suah mega disebut lebuh pengawa bebiau. Nyadi aku berasai betuah laban udah meda nuan ayan nyengenda. Aku tu ukai orang ke senang. Orang merinsa pun ka aku tau unggal. Suah endar ga enda kala bulih nasib badas. Anang ke bumai betaun. Suah endar enda bulih untung nibuh ke sebut bulih purih anak diri. Kita ga meda nasib kami duai bini aku chukup iya pemerinsa ngelama tu. Suah endar ga kami duai bekeberai mata napi penguji ti beketu. Nyadi ke diatu aku minta sinu meh minta siru. Ari nuan, unggal aku Keling, anang nuan deka nguji aku baru. Suah amat aku napi penguji ngelama tu, ati aku tu udah kering ngelaban penguji ngelama tu, ukai orang senang aku tu unggal, orang merinsa aku tunggal pia ku Juntai bejaku ngena telai ati iya menya. Nya meh pengudah Juntai bejaku munyi nya, sepi ai tak bebali nyadi chelap meh nya. Nya meh baru Juntai alu ngerendam diri iya tu tadi. Nyadi Keling iya ulih ninga. Sebana ati tudah Juntai nya tadi. Taja siku enda bejaku ngena mulut deh belum nyadi. Udah menyunggal udah nuan bedendam dia badu agi nuan tusah ati meh. Aku ninga nama sebana ati nuan. Angkat nuan ari lubuk ai nya. Tu batu. Tau pupuk ketua meh ngangkat ke iya. Pia ku Keling ngangau. Ninga Keling ke ngangau nya baru Juntai mansang nuju Keling kia. Nya meh ku ensera. Dia Juntai nyepi tubuh iya. Nyau udah bebali meh nya lain deh enu nyelai utai ke dasai iya. Nyau kering tubuh tudah Juntai deh. Naka meh pengering tubuh Juntai dipeda pengudah mandi ai dipuchau ke tudah Keling. Nyin batu ke bisi iya ke mesai gong nyin diangkat ke nuan pia ku Keling. Au munggal aku nguji enda patut aku enda ulih. Rugi ga aku berendam ba lubuk nya tadi, pia ku Juntai. Dia Juntai nguji ngangkat ke batu gung. Ke tunjuk ke Keling nya tadi. Angkat ke iya meh batu nya, sepi iya tak ulih meh nya. Tak muntang endar iya ngangkat ke batu gung nya. Pengawa seduai baka nya meh. Bela mengangkat ke batu nya lalu dengkah seduai ba ai nuju tunga kili ngambi ke nyekat jalai ai nya kin. Dilengka ke dulu kening seduai ba pendai tu tadi deh belum nyadi. Diatu nyau ngenang tudah senah begulai enggau kumang ba langkau umai laban ke nadai bisi perengka tu tadi. Piring semua tak nadai dibai meh nya dia senah nanya iya. Ya kati ketua deka nyediaka piring tu ai. Aku tu nadai mai perengka piring ah. Nuan penemu aku tu lari ari rumah panjai, pia ku Senah. Eh kapa nuan irau ku utai nya, nemu aku ngatur semua utai nya legi. Nyin endu nyin. Alu balut ngena pua kumbu nya legi, pia ku Kumang. Dia Senah mansang iya ngagai endu Daran Timun ke benung. Jenak tinduk ba endur sida selalu tinduk ngelama tu. Nya meh udah ke malut endu Daren Timun ngena pua kumbu dia senah mansang baru ga ngagai Kumang laban ke bisi kuasa ajih penemu ajih menya nyadi perengka piring sigi udah diajih ke Kumang. Nya meh tudah senah nyau datai semak Kumang dia nyau tekenyit meh iya meda jampat endar ga perengka piring tau bisi taja. Tadi tak nadai siti deh dipeda iya. Nyah anak mit nya tau bai kitu pingai piring bai nuan mega aram sama nurun ke pendai kin entua pia ke Kumang lalu ngangkat kediri. Nya meh seduai iya mansang sereta mansut kediri ari dalam langkau umai nya seduai sama nurun ke baruh pendai. Datai ba pendai dia. Batu sigi udah tembu ditugung ke tudah Juntai enggau Keling tu tadi. Udah magang nya wai? Pia ku Kumang. Tanya Keling. Au udah wai. Tau diatu meri endu nya mandi. Nya arus ai sungai udah tekat aku ngambi antu jelu enda ensium bau endu nya legi pia ku Keling madah. Au enti pia, nuan meh ngatur. Nama utai ke patut atur, atur nuan nya piring ba jari senah nya. Tau meh dibuai ke ba sungai ditu pia ko. Kuming, nya meh dia piring ba jari senah alu diambi tudah Keling tu tadi. Keling ngaga leka biau dalam ati ti enda didinga semina iya aja meh nemu nama leka sampi sebut Keling tu tadi deh belum nyadi pengudah ke besampi dia Keling nikau ke piring nuju tunga kili kin nya meh pengudah pengawa Keling nya tembu dia Kumang muka balut pua kumbu ke dibalut ba tubuh endu Daren Timur nya tadi. Nya aku tu endu. Ibu nuan Kumang, penatai aku kitu deka meri nuan mandi, ngichak nuan ulih jampat ngemesai kediri pengawa aku endang udah dipinta nuan sebedau nuan labuh ari langit suba. Nuan semina deka nyadi nemit semina tujuh bulan aja pia ku Kumang nyelam ke endu Daren Timun. Selam tudah Kumang meh endu Daren Timun nya peda nyau udah bebali nyadi besai. Nyau nemu bejalai tudah endu Daren Timun nya belum nyadi. Selam ke Kumang kedua kali, nyau besai baru endu Daren Timun tu. Nyau nemu ngangau ke apai sereta indai iya. Nya meh penyelai. Au bala menyadi nyadi ensera tu dilengka ka aku nangka tu. Enti bisi hari besawek enti bisi saleh seleka aku minta ampun au. Au terima kasih bala menyadi.